Cela ukukhuluma ngesihloko lesithi never stop praying. Ungayekeli ukuthandaza. Hallelujah. Ungayekeli ukuthandaza. Ngike ngasho emalangeni lesisuka kuwo noma ngike ngashumayela lelinye ilanga ngikhuluma ngathi mina uNkulunkulu uNkulunkulu ngathi mina wadala tingelosi tona watinika emandla emamasela tikhwepha tokulwa natokwenta imvo uyabona tingelosi watinika letikhwepha ema-muscles to do thing or the power and the strength to do anything. Hallelujah. That is why ingilosi leyi-one ingabulala almost more than 10,000 in an hour. Hallelujah. So thina uNkulunkulu wasidala njengaye. uNkulunkulu yena akendi ngetandla. uNkulunkulu akawasebenzisi, akasebenzisi strength. Every time kuthiwa uNkulunkulu wadala, but uma sekuthiwa udale njani, kuthiwa he said, wathi. Hallelujah. So uNkulunkulu yena akasebenzisi tikhwepha, but uyasho bese kuba njalo. Emva kusekadala ingelosi wathi asele umuntu ngemfanekiso wethu asifunde, then naye asitomnika emandla okwenda noma emandla okwenda noma tikhwepha, kodwa ngitamnika indlela yami ngoba ngifuna futhi mina njengoba nami nangifuna into ngiyasho bese iba njalo, naye utawusho bese kuba njalo. Wabese uthi yes, uphila emhlabeni, which is the physical world. Njengoba aphila in a physical world, ngitamnika ke amandla ekulima nokwentani nokusebenza, lawo mandla lawathengako ukuthi asebenze eveni lenyama, but ikakhulu ngoba umuntu ukabili ngihlala ngisho, but to help those who are new. Umuntu ungumoya uphila emtimbeni. That is why ngihlala ngisho lo khulumako lo akusuye lo lenimbonako, but lo lokhulumako ngumoya lohlala emtimbeni. That is why uma umuntu agula endlini bese bathi hayi sibani sesishiyile, but uma siyobuka endlini embhedeni siyambona lo muntu, lethi bethi siyamati, but ligama lithi sewusishiyile, sewuhambile. Uhambe njani ngoba siyambona nanga embhedeni? No, lo losembhedeni bekuyi-container yakhe, nguye lo waniketwa tikhwepha tokulima noma tokusebenza tokwenta noma ngabe yini. Kodwa-ke lo muntu mbamba yena lo bekahlala la ngekhathi kulo mtimba, yena-ke akaniketwanga tikhwepha, kodwa waniketwa uNkulunkulu lokuthi yonke into layifunako yena utoyisho bese iba njalo. Haleluya. Yena lo lophila lo moya lohlala ngekhathi yena uyasho bese kuba njalo. Haleluya. Lenye ilanga ngike ngashumayela futhi ngikhuluma ngokuthi yonke into loyibonako noma yonke into lenteka emhlabeni i-spiritual, isuka yenteka eveni lekamoya but manifeste enyameni. Ngabekisa nge-DStv. Laba ne-DStv, they know ukuthi kune satellite lehlala ngaphandle, bese kuba ne-decoder, bese kuba ne-TV, bese lento le satellite umsebenzi wayo kulanza i-signal kule satellite lele emoyeni lengabonwa lesemkhathini. Kune satellite lema-satellite abekwe emkhathini noma esibhakabhakeni langabonwa ngemehlo enyama. So le satellite lela ngaphandle yona ilanza i-signal kuleya lengabonwa bese inikete i-decoder, bese i-decoder imanifestisa lokwenteka le, ikumanifestise ku-screen. So wena ubone screen kanti lento ithathele emoyeni. Uma ungabona kuthiwa no signal, you know ukuthi there's a problem ku-decoder. No, sorry, there's a problem ku-dish. Wabona i-TV ithi no signal, i-problem iku-dish, ayibambi i-signal. Ah, I'm preaching, I know. Angiyathiva la ngiyakhona ngoba emagama the satellite is your spirit. If your spirit is not connected to God, there will be a problem with the decoder, which is your soul, because ayibambi lutho ku-satellite. Umoya, your soul, uyasafarisha, awunalo i-signal yokunikisa to the flesh yokuyi-TV. Ngamagama umuntu has a spirit, which is the satellite lengaphandle. your soul, which is your inner man, bese your soul kumanifeste lento enyameni, ubone ukuthi enta into uyithethephi. It comes from your spirit. That is why isibhayibheli isikhathi sokuthi bonke labangidumisako abangangidumisi ngenyama, kodwa bangidumise ngomoya nangeqiniso. Bese ngira ngathi bangidumisa ngetinzebe temlomo, kodwa i-satellite yabo ayibambi. The satellite is not connected to the heavens, so the ndumiso yakhona yenyama imane nje iqhamuka enyameni, but ayatiwa ngale. Ngamanye amagama, even as I'm preaching now, le nshumayelo yami, uma ngabe ngi-cut and paste, ngithathe e-TV noma ngithathe someone, umfundisi ngathi ushumayela la, ingaba right, but uma mina engayirisivanga from above, it's a wrong message. It can sound right, but because mina as a man of God, as a satellite leconnecta nabazalwane naNkulunkulu, if angiyirisivanga ngale but irisivele kumfundisi, it is a false message, it is a wrong message, because for me to preach to you, I must receive a direct message from God leqondiswe kuwe. But now ithathe somewhere, it is a wrong message for you. It may be right for them, but for you it's a wrong one. That is why every morning I must go to God and say, "God, I'm going to before the people, ngebantwini bakho Nkosi. I don't know what to give them. God, give me a message leqondane nabo, lebayidingako." Barante baloshata. That is why nga-invite uyoshumayela kulenye isonto, ngifike ngibute, ngithi, "Mfundisi, because mina angikhonzi lapho, angilathi ibandla lakho lidingani. What do you think your church needs? Uthi uNkulunkulu kuwe, uthi angishumayele ngani?" Ngoba you are the angel of that house. Ngakho imessage nakufuna ufike kuwe, kumele noma uma sifikile ebandleni lakho, kumele kube nguwe lothi, "Mfundisi, come to my church, ngifuna ukushumayela ngemandla kaMoya oNgcwele, because kulokhu kulabeke emoyeni wami, but I'm not, I feel I'm not capable. I feel you can do a better job. Come and teach to my church." But the message is this. Hey, ngelinye ilanga Jesu usemkhumbini, uhamba nebafundi bakhe. Nakahamba nebafundi bakhe, uthi, "Let us cross over to the other side." Nabahamba, umkhumbi uyaqala uyanyikanyika, umkhumbi uyaqala ukugcwala amanzi phakathi. Bese bavusa Jesu. Nabamvusa bafuthi, into yokuqala lebayentile kuthiwa bazama ukukhipha amanzi, bazama ukukhipha amanzi emkhunjini, bese bavusa Jesu. Jesu nabamvusa akawakhiphe amanzi. Lithi iBhayibheli Jesu wakhuluma nemoya, wathi, "Wena moya, shush, shut up, be calm." Haleluya. Lithi kwanela kwa umoya wema, nemanzi ema, nemkhumbi waba steady. Kwente njani? Ngamagagasi akathi phosanga emsikebheni, namagagasi aphoswe umoya. Ngamagama, uma ulwa nemagagasi, ulwa a wrong fight, because the fight is spiritual, the fight is not physical. Yes, wena ubona umkhumbi ugcwala amanzi, kanti problem akona umkhumbi, problem akwenye amanzi. Namanzi nawawabuta uthi amanzi wayo ngena emkhumbini adotha ntembi. There is a force that is pushing me uthi ngingene la mkhumbini. Sometimes kunemntwana lo ngamshaya uze umbulale, uboshwe, uye ejele, ngoba ubona lo mntwana wa-misbehave la ekhaya, akeva la ekhaya, kanti problem akusingumntwana, kunemoya longene lo mntwana. Wena bekumele ukhuthe umoya, bese umntwana uyadonsa, uyoshaya umntwana uze ubulale khona lapho. Nomntwana bosilolelana lo ufuna swati, but khona impi lobonako ukuthi lo akasafuni iswati, sewufuna Jehova, sekufuna kuyokhutha umoya. Ivona moya, umntwana wami lo, come out of my child. Bese umntwana uyatoba. Labanye beni mabhethene angwaze na ungasathi ukuthi sikwente njani emphakathini, sekuhlekiswa ngawe, ungathi phakathi ijumba ufaka uzidinwe, kanti kumele uye edolweni uthi, "Baba, kusiyo le ndoda lowanginika yona le. Baba, ngikhomanda nomoya longena endodeni yami, awuphume, kusale indoda yami, awuphume, kusale leyami indoda." Then you're fighting a right fight. Awukase ubone usemsebenzini, umangale nonke ngiqashiwe, nonke ngihola ngiholo leli-one, but kubekho abantu bakuvumelako without a reason. Uma ungamangala kwenze njani, noma ke ngabona ngani, noma bengabona akadembi. Ngumoya, moya ungenwa ngumoya. Uma ungalwa naye, ungalwa naye. Uyobe ulwa a wrong fight. Hallelujah. Kumele uyolwa nomoya. Because yonke into belibonako ngumoya. Because ngathi vele bongaya ngisekhayini usinoma la ekhaya kunemoya. Ukwenza njani sonke sibahle, sonke sibhakile la ekhaya. But noma kunjalo senzi kunemoya lokhona sekumele siwu-address. Hallelujah. Uma ngale sonke la ekhaya sifundzile but kude lokusebentako, kude lokuqashwako, kudingeka someone athi Jehova I sought for a man. Ngike ngadinga umuntu longema esikhaleni. Longema esikhaleni. Athi kuyagcina manje. Kugcina la. Lena isaqhubeka la ekhaya. I stand as a prophet of God. I stand as a priest of God because it is written that you have made us a peculiar people set apart for God, priesthood of God. So ngima njengompriest esikhaleni, ngimele umndeni wami ukuthi le nto le angisayidingi la ekhaya. Iyema noku-address umoya. But the problem nonke ni-comfortable, nonke niya-understand. Sonke niba la ekhaya. Umangale nonke la ekhaya, nonke nibulawa yi-cancer. Vele uthi ini yasekhaya inengadi, inengadi. Kanti usenento yengadi wena pastor kuKristu. No, kudinga ukuthi usukume bese u-addressa lento uthi no, yinto yengadi but mina ngisasuke wengadi. Lithi iBhayibheli bonke abamukelako baphiwa amandla ukuthi bangasatalwa ngengadi nangenyama but sebadelwe ngumoya and lokho lokudelwe ngumoya kuyanqoba live. Angikwati ukusafara ema-generational curse sanguKristu. Angikwati. Then the Bible says, athi lomunye mfundisi, I know nguvile uthi uma umuntu ekuKristu ne ema-generational curses akumelanga abe khona kumuntu silokhu Kristu. But mfundisi, as much as I want to believe that, but I see them in my life, I see them in my family. Let me help you today. Let me help you. Inyama wazalwane ayisindiswa le. That is why ingayi ezulwini. That is why uma sekumele ezulwini yona iyolahlwa uniketwe umtimba lomuhle because le ayisindiswa. Bese makazi noma ingasindiswa injalo, uthi ke Paula ngumsebenzi wakho as a believer kuyiganzana noma kuyicinzetela, athi every day I suppress my flesh kuze ingangenisi. Bese lithi iBhayibheli ngisho ukuKristu sowusindisiwe, le nyama isindiswa, bese lithi kuba khona i-war phakathi kwakho ngoba umoya wakho usutelwe kabusha, so ufuna kwasezulwini la uqhamuka khona, so ufuna kwaNkulunkulu, but le nyama ifuna kwayo, ifuna kwemhlaba. Bese lithi as a child of God you have a war inside of you every day. Inyama ithi no man, namhlanje mthimba wami awuvumi, kuyabanza, athi ngihlale ngingayi esontweni. Inyama ithi mara ngomele uNkulunkulu, mina ngifuna uNkulunkulu. Sekuba kuwe ukuthi ngubani lobusako la emtimbeni wakho. Uma kubusa inyama utohlala uthi no, nto ya next week, but nakubusa Moya oNgcwele utoyidonsa le nyama. Athi Jesu umoya wami uyavuma kodwa inyama ithakathaka. Nanoma kunjalo, athi Jesu, ngiyothandaza ngoba angihambi ngenyama kodwa ngihamba ngamoya. There is a fight in your spirit, there is a fight in your life because inyama ifuna kwelive, umoya ufuna kwaNkulunkulu. Then kuya ngokuthi who is dominating in your life, kuya ngokuthi ngubani lobusayo. Then I'm helping you there. Yes. So njengoba sengisindisiwe, inyama yami beyi-programmed kule muntu wakuqala lo connected nema-generational curses. My flesh was used to that and ngoba ngiyo le nyama liyaqalekiswa le. So senguKristu, sengidalwe kabusha. Laba kwathiwa ama-computer, they will agree with me ukuthi i-computer ina this thing lebitwa ukuthi i-Windows, i-Windows ne. Then kufika isikhathi la khona uma sibheka iBhayibheli, sengisindisiwe mfundisi, senguKristu, but I still see lema cases e-family nakimi nawo. Uma kusifo ukuthi sibabulala ngekhaya, nami nginaso, uyakubona. Bese sithi iBhayibheli no, the problem ayisekho emoyeni, the problem ayisekho kuNkulunkulu. uNkulunkulu wena emseni vele unophelele, akumelanga ama-generational curse akubambe, but i-problem seyisele kuwe. Nami nginguNkulunkulu angikwati ukukusita lapho make magagulu. Athi uNkulunkulu, renew your mind, reset the software. Ngekhaya ukhula bakutshela ukuthi la ekhaya vele sonke, la ekhaya akunje kunje, la ekhaya. vele kude lothenga imoto, la ekhaya vele kude lonje lonje. Bese wena lithi iBhayibheli because le ngqondo yakho yatshelwa i-programmed ngalo muntu wakudala, i-programmed ngale system yakudala. Bese iBhayibheli uma umuntu wakuKristu sewusidala ngosisha kwakuqala sendlulile, bheka kuvele lokusha. Bese wena hamba uyolisetha ingqondo, i-problem seyisengqondweni because your mind is a battleground of the devil. Sathane inkinga seyila kuthiwa nguwe lofuthi ingqondo yami uthi I'm now a head not a tail. I'm now a child of God. I am born of God. I am forgiven. I can never be defeated. I'm a child of God. I can never be cursed. My enemies will come in one direction but flee in seven direction. I will shall not die but live to declare the goodness of the Lord. Yes, I was by his stripes I was healed. Barante baresha papa uyaletha ingelosi ngami uthi timbambe inyawo lami lungathukuzuli ejele uthi I am blessed going in, I am blessed going out. Abraham's blessings are mine. I am more than a conqueror. Orapalata wena wena njalo. I am resetting my mind. I am renewing my mind. Ngikhupha lokudala ngifaka lokusha, ngikhupha amanga sathane ngifaka iqiniso laJehova. I am resetting now my mind, and this thing is not a one day thing, it's an everyday thing. Saying I am rich, let them say I am healed. I am resetting my mind. Osapalante lebabata bese uyasho ukuthi I'm walking in power, I'm walking in miracle. I am a child of God. I am a child of favor. I am highly favored. I am ordained. I am blessed. Oh, I am above, not beneath. Wenani ngisetha ingqondo because inkinga isengqondweni, inkinga isengqondweni. It's no longer the devil, it's no longer the issue kaNkulunkulu. Kuthiwa nguwe lokumele utshele le ngqondo yakho. Kunento lengitshela yona every day, ngithi I can never be poor. Poor, ukuhlupheka it's not my portion. Angeke ngize ngiswele. Uswele is not my portion. Uma ngingafika kunebantu wena bhoko labafika kimi ngikhumbulelanga ufana nomuntu osetulo lokumapolitiki athi makamuntu 10,000 ngokela ngakuphela inyanga. Leso sikhathi ngina 52 rand akhosini wami. Ngathi no, bekungitshela itolo mani, bekungitshela itolo namhlanje mani nayo ngifuna ukuyisebenzisa anginayo, but yabonakala nabangibuka kwenza. I tell myself I am rich, I am a billionaire. That's what I tell myself. Njengoba ngitshela ngiyadala evelela bona nebantu bayibona leyo. Even if I want to, I can never confess a negative thing in my life. Me, never even if a single day ngithi ngibroke. Ngeke ngive ngisho noma ngabe ngihlatshwa lipain la, ngeke ngive ngithi ngihlatshwa lipain. Ngiyali-addressa ngithi no, not here, not here, not here. My daughter nangimnika imali, nginika imali yokukhera yeliviki, ngisathi bona mngane ayimoshe gokwakhe wayimosha imali. Uthi no, mina ngifute baba wami, baba angithumi imali uyayidla. So thina sibantu bokudla imali gogo, don't worry, imali ekhaya siyayidla, yadliwa imali. Even baba bami angibakhulisi ngale ngqondo ukuthi kuyahlupheka, sidonsa kanzima, sidonsa ngebufaki, sidonsa vele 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 kumele siwonge. So no, I live in the Bible. Gold and silver belongs to my father, and everything that is gold is mine. Lithi konke kulifa lami, so angikwazi ukuba broke. Kuyenteka ngingabi nayo imali esikhwameni bese ngithi Lord, money coming, money come, money come to me. Within few hours I will receive a call. Makam, isonto yakho ikhona, ngithi khona siyicela manje. Sometimes ngiyohlala ngithi phofu le mali ebenginayo seyiyaphela ngasekupheleni, kufona umuntu, makam, sinomshado malini? Sometimes ngosingihledi imali yami lena ibe iba ngase ngasekupheleni, ngibone intinti kungena imali yemzalo ngingacabanga because it thing is in me. Le nto kuhlupheka nami sabele satani. That's what I tell myself. I program my mind, my dear. Asuke maye lo mfana ngitshela uma ngaditsheli ngotshelwa ngubani? Lithi iBhayibheli I need to tell myself, ngithokozise ngalawa mafi. Kusho iBhayibheli. No. So i problem when you see the cases in your life ukwabona make hlophe nina bokuthandayo kutesta ku-right kutesta ndibotesta asimnati ihlola kadokotela sekadokotela cela umhlole yonke into yonke into ne akuhlole dokotela bese ukhipha ilist sesi hleka siba qaphela isawoti yakho yehle nga 2% siyebo ishukela yakhuphuka then high blood ishona le then vitamin C drophile then ingqoza yakho ngathi phele emafutha uma yonke lento nomnethu uphela ngabe sesiqaphela eh sesala sesiyabhuka funa uqala ubuye bakunike lutho ukubhuka ufuna vele ubona nadokotela sokufaka x-ray siphinde sikukhiphe sifake kwescanner siphinde sikhiphe escaneni sikufake kumpopolo siphinde sikhiphe empopolweni sikufake because sekufuna sekuserious sekunzima and now uphuma lapha uhambe kahle uthi athi mina ihlola nje after le list after la mava dokotela wathi lo mna sebatsotsobele sebanuka umsobho mafika ekhaya ungena endlini vale emnyango Manje ngicela ungangiphazamisi ngifuna ukulala ngicela ungangiphazamisi namhlanje angifuni ukuphazanyiswa ngibale into ongena la endlini la ntomuko ngihlale isiqanza what what ngisaba kusho ulala the whole day uzuthathe nemaphilisi okulala ukuthi ngoba ufuna kulala ngathatha uyoba so iviki lonke you know indzawo le nyama yakho le ngqondo uthe utshelwe something wathi nawutshela le nawutshelwa leyo something wayifaka engqondweni ingqondo yabe seyiripotela umtimba kuthi la ekhaya sesiyagula la ekhaya sekunje so ibazalwane imagine that is a report of a doctor can do so much damage in your life sesibani but imagine if you go to the message from above and say noze niguge futhi nginethwele ngibhekani ngiyonethwala lithi ngingujehova ngihamba phambi kwenu ngihlelembise magebhugebhu ngidida intsaba phambi kwenu ngivula indlela la ingekho khona for nina asilalela you are blessed and highly favored imagine if you can tell yourself imagine if you can listen to that oh you walk like a child of God ngibonkulunkuluana kanti bengathi nkosi nginkulunkulu mina ndi ayi magabo no if i know i'm a god i will walk like this i will walk like this i know i'm a god with a small g imagine uma ngitshela ukuthi angiqalekiseki imagine bazalwane kuthiwa no uma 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 because ngiyakuhlupheka ngisimele no sorry wrong wrong now wrong now imagine imagine mina ngathi ngiyavuka phela ngithola abadobela khona umnyango womuthi nyana ngathi yini bangathi ngubani ungasebenzi kini lowo manje ngikhumbula kucashunwe nomprofethi kusayoqalekiswa Israel lithi iBhayibheli nakafuna kuqalekiswa yavakala umprofethi athi ngubani nje amaqalekisa Jakobe ngubani nje engabala ngisho umfundi wakhe umfundi wakhe ngisho isitukulwane sakhe ethi no one imagine makehlophe uma ungatitshela ukuthi lithi ibhayibheli ngokuqalekisa mina ngiyomqalekisa lozama kuqalekisa wena ngiyobusisa kokusona nje uma ngabe uma ngabe gole ufuna kubusisene ubakuthathe nje nasiphuma la kanje umbambise manje mhlawumbe uzathenga icontract imagine bese ubuka iwallet yakho leyo nyanga le angeke uyisuyele imali because lobusisa mina uyabusiswa naye lofuna kuqalekisa bazame kuqalekisa mina imagine telling yourself that every day bakutshela bathi uyi-HIV positive so hamba utsotsobele yabo abakutshela njalo hamba uyovula ibhayibheli nemivimbo yakhe M39 ngaphiliswa ulate satan devil you are late sengaphiliswa bese lenyama ithatha imessage from your mind bese iwe bese yo bese umehluko empilweni wakho then angibuye evesini sengiyavala angibuye evesini kule 10 minutes ibazalwane isibabele ngokuba abantu Wamele ukuthandaza. Then because umuntu uNkulunkulu akadala umuntu kuthiwa wamenda ukuthi lo muntu kumele abe dependent kuye. Ngibekise ngedecoder la. Ngathi kuze TV idlale leya satellite must always be connected to that satellite. Ngoba khona i-distraction kunenkinga endlini. So unemuntu odala onjalo ukuthi he must always be connected to the Father. Waluza i-connection i-TV useless. Let me preach bazalwane. Uyambona Sathane? Sathane uma afuna kulwa nawe makeswele. Sathane akakuqoshisi emsebenzini. Akanankinga nomsebenzi wakho. Angakwena nje uma ngabe sekafuna amo ukuthi umuntu engane. Sathane nakafuna kudila ngawe kuyo. Ustopa isignal. Uyathi ukuthi once wastopa isignal phelile ngawo. Jobe lenye ilanga akati lutho. Sathane Sathane ezulwini sinkosi. Ngicela ungiphe Jobe. Uthi awukana wangibonile emhlabeni. Uthi ungani ungibiyele wena. And Jobe bengathi uthi ubiyele. So Nkosi yonke leminyaka ngizamile man kungicalekisa Jobe. Ngizamile kumbulala. But inkinga there's a connection between you and Job. Kunelithango there's a hedge that has surrounded Job and then show ukuthi Job angalati. Uyabona? Uthi iBhayibheli wathi ngicela nje ususe lelithango. Akuzange kumthathe ngisho 2 days. Walele walisusa ngoba kumthinta umoya within an hour bekufe bonke abantwana within an hour bekufe bonke imfuyo within an hour bekusho yonke masi sathane nathi nje udinga umzuzu ngaphandle kwaJesu athi umzuzu ha naye uJesu kuyaguquka njani umzuzu said the devil needed just one hour Jobe ahlukene naNkulunkulu so sathane akanankinga sathane angenda ngokuthi konke kuhambe kahle but akukhiphe busy busiest ukuthi uma unaso isikhathi sokuthandaza uyakucedzile mama ngoba for you to be sustained you must always be connected so uma ufuna kuqeda ngapha akanenza umsebenzi wakho ustopha i-connection for example sathane uma ufuna kuqeda ngapha because the more you pray you generate power from God so into langayena yokukhipha busy and lo mntwana angeva mntwana thelele naso sokuthetha mntwana sofuna uyothandaza uthi uthi uthatha njani nje moya wami sowuphukile sengidawubona kusasa nakusasa abheke something or sometimes akukhiphe busy ukuthi you don't pray and when you don't pray you're opening a gap for the devil to deal with you bese sibabhe umuntu kumele athandaze angayekeli amagama umuntu akathandaze ekamereni akoloseni umuntu akathandaze umuntu ngisho ahamba kumele azoshana nakho barale ilamatha laba ngisho noma uvale umlomo eshicweni uyathandaza uthandaze ngisho ulele because uma umuntu emthandaza nemoya wakho uyarejista uyafuthi uyothulela unobhutha tinyoko ubhutha uthandaze because umtimba wakho ubambele noma umoya wakho ubambele siza umhlaba kuyathandaza ngisho noma sewulele uyaqhubeka uthandaze umoya wakho ngoba umuntu kumele athandaze angayekeli bese ibhayibheli ngoba sengizama gijima bapostoli baqinisele emthandazweni Le gama lesibaqinisela lisho ukuthi kunzima ukuthandaza. Kuthandaza akukho lula. Kuthandaza kunzima. That is why sometimes when I pray ngime la ngivala amehlo why ngiwavali because lo munye ngithola sohlezi ohlafuna ichepisi uyabukela ungazi umsolo ufuna amadimoni akanamadimoni kunzima ukuthandaza that's why now ufuna disturb muva wathi uthandaza muva away uyobona lapho umthandaze khona uma ufuna disebheka vala emehlo uvuke ungafuni disebheka ngoba uyobona lo avule emehlo akhayide nawe ugcine soyapontsha ngoba kuthandaza kunzima bazalwane kuthi kunzima kuthandaza ngibona Jesu uthi Jesu ngoba fethu nilele nothi thandaza nami ihora liphelile na Because but I know umoya uyafuna kodwa inyama ngabe amagama uyadidonsa manje ngiphambi emsebenzini inyama ayivumi uthi uthandaza uthi uyathidilulele khona lapho ugcina sewutumekile walala awukhumbuli nokuthi ugcinephi ngoba kuthandaza kunzima bathi kunzima kunjalo batimisela emthandazweni kuyatimiselwa bazalwane emthandazweni kufuneka amasoja kufuneka kufuneka abantu abayolwa athi inyama athi bona inyama yami ngiyayidonsa ngiyayidanzela ngiyayidonsa ngiyayihlukumeza le kuze imali kuze imali kunzima kuthandaza nami njengoba nje kunzima sometimes siyadidonsa sometimes ulina ngithi ngivuka sengivuka kuyabanza ngithi but the more I persist the more ngiqhubeka ngiva I can gain strength ngiva ngithola amandla ngiva ngithola amandla ngoba uthandaza the more you pray is the more you generate power the more the more the nyama nayo iba revitalized because uma lo ma lo moya lo usajesu lobafika uhlala kini it will also revitalize your mortal bodies kunzima thandaza siya ngeforce siyaqiniseka iqiniselo thandazweni eh, inyama ayatani naNkulunkulu futhi nje ehlala ingavumi noma usijesu inyama ayivumi kodwa umoya uyavuma but because sihamba ngamoya ngenyama we continue praying ake ngisho make sifuna ngithi ungayekeli ukuthandaza sesisale ungayekeli ukuthandaza emthandazweni sengidingisile abazali asiyekeli mhlawumbe ungacabanga ukuthi njengoba ngingubhishobhi mina ngithandaza every time ngithola ama-answer e-e ngiyathandaza ngingawatholi but angiyekeli because emthandazweni kuyathi akuyekeli kuyaqiniseka bazalwane sometimes i can pray for six months lento ngithathe ingeneli but akuyekelwa kuthandaza kuthiwa ukathandaza nje ngibani lo Daniel for 21 days impendulo yakhe ibanjwe emkhathini lithi ibhayibheli ngenxa yokuthi waqhubeka waze wathumela ingelosi ukuthi hambe okhuluma okhuluma impendulo yakhe cabanga ifotha za 2 days wayekela but for 21 days angawaboni ama-results waqhubeka ngaze izulu lathumela ingelosi uthi hambe uyokhulula uyokhulula impendulo yakhe ngoba asinakuthula ezulwini ezulwini akunakuthula sekuyathandaza lo make kona siphendule kanti ikhaya yakhe ibambekephi kwathiwa sibanjwe emkhathini wayehlisa ingelosi wena inkinga kayi-two uyayekela Uyawathandaza indoda eBhayibhelini lithi iBhayibheli yathumela inceku yakhe yasihamba ebuka ngaphandle indoda athi lokhu um neprofethi angiboni lutho kuthiwa indoda yaqhubeka yathandaza nakathandaza wathamba uyobuka wathi angiboni lutho lithi iBhayibheli wale wathandaza wathamba ubuka wathi angiboni lutho kuthiwa ekugcineni wathi ngibona lifu ingangesibhakela wathi inzila ke leyo wathi iqhamukaphi iqhamuka eqiniseleni Qinisekile. Hey uma ngabe uhanza kayi-2 wathi angiboni ukuthi wayekela. Kuba yinanga imvula. Kuba yinanga imvula. Bomake bamthanda Hana. Ngize ngishumayele ngaye ngithi uHana, Hana lizothandaza iminyaka. Wangayekeli Gwebu. Ngisho nanoma impendulo angayiboni kodwa akazange ayekele. Waloku aqhubeka, waloku aqhubeka until one good day. Emva kweminyaka wena wathatha ka-3 kungento ekuyekela wayekela wena kunendoda leya kumprofethi nebulepheri kwathiwa hambe emfuleni nahamani uyothi nyeka kasikhombisa isakangena nakaphuma bulepheri solo kunjalo wathi akuyafana ngathi qhubeka akuyekele wangena nakaphuma number 2 kuyafana number 3 kuyafana number 7 bahamba bulephe uma ngabe wagive up number 2 kuba kaphilanga sithole amadoda latumele kajerusalema 7 times kwe-7 ngoba ngikhona tindonga tiwo wena khayikha kunetindonga ethi uvusa ungaphumeleli but bangathandazela kayi-one kungenteki ah kuningi masibekatana kuningi sithandaze sisi Unayekela inkinga yakho. Na Jesu akayekelanga. Wena uthanda kuyekela. Akuyekele bazalwane. Akuyekele. Asiyekele. Asiyekele thandaza. La mthandazweni wethu ne. Because kutakusita lokho. Give me 2 minutes. La mthandazweni wethu. Umthandazo awume kanje. Awube na 4 18. When you start praying Worship God. Father, I thank you. Father, you're so great. Umuhle uNkulunkulu wethu, fanele udumo, fanele ukubonga, fanele ukuphakanyiswa. Ah, siyabonga. Father, I thank you for my children. I thank you for my family. I thank you for the blood of Jesus. I thank you, Father, for the gift of the Holy Spirit. I thank you. Eh, eh, uma uqala, you worship God in your prayer. That's number one. And also with thanksgiving, you ask, you worship, number one. Father, you are great, you're so wonderful. Then number two, you thank God. Then that's number two. I thank you for my children. I thank you, Father. I thank you for my life. I thank you. Baba, baba, ibhedlela mina ngikhona la ekhaya. Baba, I thank you for this and this. I thank Baba ngilala ngidlile every day. Thank you, thank you. It is one prayer. Number three, then you ask. Babe ngiyacela Nkosi, babe vikela umndeni wami, babe ngiphumelelise, babe babe this and this. That's where you ask. Ask everything in prayer. Ask everything in prayer. Then the problem yethu la silekha khona, silekha kulo number 4. The number 4, this is decree or prophesy. La number 4 songa simende sigcina la eceleni akubongeni siyakwenda and also nalakuceleni si good, but uthi Jobe, Job 22 verse 8, "You shall decree a thing and it shall be established for you." Uthi uNkulunkulu eHezekiel, "Uyawabona lamathambo angaphili?" Ezekiel, "Angathi Nkosi kwami wena." Uthi, "Mina inkinga umhlaba ngawunikele ebantwini, so angeni lutho until umuntu aza decree. Kumele kube khona umuntu lathi babe yenda bese ngikhani ngende." Jesu uhlangana nembumbuthe isithi mfana kaJafete, ngihawukele. Akazange athi bona, eh, uthi mletheni, bese athi ufuna ngikwendeleni, but uyambona ukuthi akaboni. Uthi emletheni ngoba ekabona ukuthi akakhoni ukutitela, but nakafika uthi ngifuna usho ukuthi ufuna ngikwendeleni, ngoba mina ngitokuphilisa kanti ufuna ukuthi uthole igrant ngalamehla akho ukuthi awuboni. Yayibona le umuntu osuka mina ungubona uhlupheka, ngithi ngikunike umsebenzi, kanti na ufuna umsebenzi, mhlambe ufuna ukuthi na uhamba ucela abantu bakuphi. Uyabona? So uNkulunkulu ubuta wena ukuthi ufuna ngikwendeleni, bese sikonke nikubophako la kutoboshwa lelo, unikhulula kutokhululwa nalo. Ngamagama, emva kokuthi sewuthandazile make mthombeni, wabonga uNkulunkulu, wamdumisa, you ask, then decree. A decree, the word decree means prophesy over your life. I am blessed. I am highly favored. I can never be poor. I am a head, not a tail. I'm above, not beneath. I shall live and declare the goodness of the Lord. I shall not die young. Emndenini wami kude netofa mncane. In the name of Jesus, bantu bami batawuphumelela. Akekho umfana otalwa ngimlo yohlupheka, egameni likaJesu. Whatever you decree, tonke ticalekiso leta connected nesibongo sakithi, I break them by the blood of Jesus. I break them. I decree. Uthi Jesu, "Hambani niphilise labagula." Akazange hambani nocela, uthi hambani nibaphilise, nivuse labafile, nisukumise. Uthi nini? Hambani niyowena. So after asking, after worshiping, decree. Ufuna uNkulunkulu enteni? Babe, kulo mnyaka le ndlela ngiqalile ngizoyicetha ngegama likaJesu. Le ndlela ayinoma ngizoyicetha ngegama likaJesu. Babe, kulo mnyaka ngiyaphumelela egameni likaJesu. Babe, angeke ngilale ukuthi singabide bantu bangeke balale bangakadli nangalinye ilanga. I decree in the name of Jesus. Noma into ufuna ukuthi asimele inyawo, simele inyawo, eh, then you decree a thing. Hallelujah. Ngiyeva ngisesekhona lapho kwangathi ukuthi ngakubuta ngithi yini lofuna kuyibona lo mnyaka. Hallelujah. Kwangathi ungathi ngine decree empilweni yakho, eh, ungathi ungahamba hamba uyomale uyomele, bese ngidecree upon your life ukuthi babe ngegama likaJesu ngiyaphumelela kulo mnyaka. Babe, ngegama likaJesu, ah, sengiyaphila, ngiyaphila ngegama likaJesu. Father, I speak speed in my life, speed. I speak acceleration. Khuluma noma ngabe yini lofuna, ufuna yenzeke kuyo. Ngiyafuthi uNkulunkulu.